Cut? Oh, kanina ka pa hindi nagka-cut eh. City. Dos. City. Dos. City day, city rin dumating oh. Ayan. Lock. Muntik ka na. Lock na? Oh. Lock na yan, lock. Biskad. Hindi. Ayun. Ginugulan. Maganda sana eh. Diba? Wala na. Mahirap. Nanalo sa paludo. Ano mukhang mananalo pa? Ayun. Nanalo pa eh. Lock na yan. Ay, lock na no. Straight. Tatlong straight. Talo. Ah, Uy, gusto yan. kasi ba? Ay, hindi. Talo lang. Nanalo lang. Sayang. Klase street sana to, oh. Kasi, 2, 3, 4, 5, 6. talo. Gusto sana to. Ayun. Talo. Sayang yan oh. Lower. Street classes yun sa'yo? Street classes. Interest. 2, 3, 4, 5, 6. Hindi nga ni flower nga ni ang size. 3 piso lang, lock ako.